Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida proibisaun aujénsia ba reitór UNTL no kargu xefia na'in-lima. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e kontinua realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu UNTL, ne'ebé envolve husi arguidu reitór UNTL, João Martins, dekanu na'in-rua, no dirijente na'in-tolu, relasiona ho krime administrasaun danoza, abuzu podér, pekulatu no falsifikasaun dokumentu, ne'ebé Ministériu Públiku akuza ba arguidu sira. Iha prosesu primeiru interrogatóriu loron daruak ne'e, hafoin tribunál rona hotu deklarasaun arguidu sira-nian, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Matias Soares, husu tribunál atu aplika medida koasaun proibisaun aujénsia no aprezentasaun periódika ba reitór UNTL, João Martins, no dekanu na'in-rua, ho inisiál FQDC no TS, enkuantu eis-dekanu na'in-ida ho inisiál MB, no dirijente na'in-rua ho inisiál JMM no LSDA, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia. Maibé parte defeza no advogadu sira husu tribunál atu aplika medida termu identidade rezidénsia ba sira-nia kliente na'in-neen, tanba tuir defeza Câncio Freitas, iha akuzasaun Ministériu Públiku la define krime kada arguidu, no iha deklarasaun arguidu sira-nian iha sala julgamentu, la iha indísius forte katak iha kazu ne'e iha prejuízu. Hafoin rona parte hotu, tribunál liuhusi juís titulár Argentino Nunes enserra prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, no deside liberta arguidu na'in-neen fila ba ida-idak nia fatin, tanba prazu detensaun liu ona. Nune'e tribunál marka fali ba loron 17 tuku 11, hafoin tribunál hatún despaxu hodi aplika medida ba arguidu sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.